Akcija. To. Šedej. To je ta erotika, še. Ja, super. Zdaj se pa smej podrac, no. Kako je bilo, da Jure uleti, pa ti joj, ko ona mučka uleti, pa jo malo pomagi. Da ona mučka, pa ti uleti, pa malo brže, vidiš. Čekaš. Malo hitreje, se. Ajde, in... On snimaj. Nju. Akcija. To. Idemo. Kaj imamo naprej?